25 Notun Bazar ADC constituency Malbasa hangkhorni Tiyani Mairang Panchayat kosomtogo kisa malaima panda khwlaijakha. TWF ni adongjwkrok aro phai manjakha. TWF Central GS Gita Debbarma, TWF ni Advisor Board ni Chairperson Pabitra Bhakti Jamatia, Gumoti District ni Vice President Ati Jamatia no khobwi joto adongjwkrok. Bureau Report, Hamkrai TV. Belai kheno hambai chini media friends no. Chini party ni chikon chikon samung no nwng coverage khlai tongmani bagwi nono hambai, tini ni entire team no hambai. Tini chwng o jaga phaimani hinkhai obo Nuton Nogor, sorry, Nuton Bazar Malbasa. Bwswk number swng obo? 25 number chini constituency ADC ni. O jaga Dalak Community Hall o, o jaga ni chini Tipra Motha ni warriors chwla tei bwrwi rok bai chwng tini oro malai laikha. Hingkai borok bai chwng chini kok binimoy khailaikha, kok salaikha. Chini party ni activities borok bai share khailaikha, borokno samung bedok kha. Hingkai Nuton Bazar Malbasa haino hai chwng kaham khlai ekdom kwbang songkha baino phaiphirwi tongo. Tei waisa 2026 o seat. Hingke aboni bagwi o jagani chini joto o jagani tangnairok chini o elakani o constituency ni joto Tipra Mothani samung khlainairok chini block committee, district committee, booth committee, oboni borok bai chwng tini malai khaio. Hingke kok sana muchungo o jaga chini bubagrano chwng belai kheno hambai ma yapharo, khulumung yapharo, tamni bagwi hingkai chwng saimankha miyano Supreme Court ni theke bo haino kaisa VC election khlainani bagwi notification ongkhorkha. Aboni uklogo pura chini Maharaja ni yak tongo, bini chaitokmung bai, bini chesta bai, bo try khaima bai tini VC election bo ma khainai hinwi Nirbachon Commission no dagijakkha chini ADC election bai baksa. So aboni bagwi Bubagrano belai kheno hambai, Bubagra nono khulumo. Tei chwng tini oro tongo chini TWF ni advisor board ni chairperson Madam Pabitra Bhakti Jamatia, tongo chini Gumoti district ni vice president chini Madam Ati, ang niji tongo, chini block president tongo, chini Notirung Reang tongo, chini central committee ni member. Tei o jaga chini Tipra Mothani wngwi chini joto o jaga samung charwnai adongrok, chini takhuk Kali Mohon, chini takhuk Binoy Sadon, tarpore chini Brihot, Premlal, mane chini joto o samung charwnai adong joto tongmani, borokno belai kheno hambai, tei joto bwrwirokno bo hambai, phaimanjakmani hambai. Aborok mungsaya hai se, election hwnkhe kisa misa haino phoreng phoreng wngo. Abo naidi, election declare wngmani pore Maharajani ekta sur baino joto Tipra Motha haino hai joro wngo. Hambai. Ang belai kheno hambai tini chini media, chini friend nirokno, fourth pillar nirokno belai kheno hambai ma rwo puila swkango no, tamani hwnkha kheno nirok chini loge o tongwi chini khorang no joto sara Tripura rajyo simiya, sara Bharat borsho o nirok chini khorang no sogroi tongo, aboni bagwi nirokno puila swkango hambai. Tei ang tei kaisa hambai rwnani muchungmani hwnkha khe nirokni bisingtwi khlaiwi chini kaisa belai khe nangkukmani, belai kheno khatungmani sal miya phuru jeta Supreme Court ni rai rwjakmano twiwi chini Bubagra Pradyut Kishore Manikya, His Highness, bono ang koti koti pranam tei borom khlaio, tamani khe boni aswk khe hamjakmung. Boni dophani bagwi simiya kwbangma borok hisabe bo je aswk wise borok, aswk je bwkha kuar, aswk khe boni uansukmung rok belai khe unique leadership wngmani bagwi tini bono chwng bises khe chini Tipra Mothani wngwi Tiprasa wngwi chwng bono belai kheno hambai ma rwo. Tini chwng oro sokphaimani khe kheno omo wngkha Dalak VC, Gumoti district ni bisingo kaisa 25 Nutan Bazar Malbasa kwlaio obo. Chini thangnai bo kwplai no oro no chini Madam EM Dolly, boni constituency kwlaio. Chwng oro no sai mankha je naiphaimani Bubagrani dagima baino chwng oro no phaijak, bo sao election ni swkango chini takhuk tei bukhuk songno nirok malaiwi borok bai kisa koklam salai di hojakmani bai chwng phai malai phaimani. Borok belai kheno mojbut thangnaini je election borok pass wngmani sei tei bo 10 double khlai borok pass wngnai, abo borok chwngno kok rwkha. Aboni bagwi chini tei takhuk tei bukhuk song sara Tripura rajyoni tabuk bo haino confusion wngwi tongnai. National Party bai no chwng mwthangjaknai tongnai. Ang takhuk tei bukhuk songni thani obono no sanani muchungo. Tini hai salo bachawi Tripura ni CM Doctor Manik Saha bahai khe lecture rwui tong, nirok kaham khe khunju kwkrwk khe khwnadi. Bo nirokni bwskango no nini borok rokno boli rwnani, nini next generation no boli rwnani bagwi barongbar, barongbar, barongbar khe bo khulam khula bo sai tongmani. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song chwng tabuk ondo babe National Party no loge rwnani chwng tabuk joraya. Chwng tabuk minority ya microscopic wngwi thangkha. Chini hani bwsarok tin bagwi ek bak se wngse, ek baksa se tuknai census jodi khai rwkhe. Aboni bagwi chwng tabuk swngcharo bubagra hai leader namani belai kheno kwpal kotor. Jara tabuk udrum udrum wngwi tabuk bo hai CPM notoba Congress notoba BJP khlai tongnai rok National Party chwngno mwthangwi manliya hwnwi chwng 80 bosor katotwi chwng jeta siwi tongmani abono please nirokno chwng request khaio. Chwng tabuk thansa wngwi chini manthaino swkang mai nagrana. Boni pore chwng tama party khainai, chwng decide khainai, chini bubagra decide khainai. Aboni bagwi tei ang kok kwbang lok rwliya, jotono belai kheno hambai, oroni joto ani chobani ani takhuk tei bukhuk songno belai kheno hambai ma rwo. Srapsani bisingo borok salsani salaimung bai jotono ekotha khlaiwi borok turon oro phai chwng bai baksa loge rok phaimani bagwi chwng oroni takhuk tei bukhuk song joto warriors, joto fighters rokno belai belai kheno hambai rwui ani kokno oro mosokha. Haino hai bubagrano belai kheno hambai, khulumkha.